Evet, merhaba sevgili Bornova'dan, pardon Bornova değil tabii ki de Karşıyaka'dan Alsancak'a vapurla giden sevgili dostlarım. Şimdi ne dedik en son? Bir tane token'dan user ID'sini alacağız dedik. Bir de şu stoğu eklemiştik product'a. Bunu da migration'ını alacağız dedik product modelde. Şimdi öncelikle bir bakayım, şunu bir kopyalayayım. Ben DTO'ya eklemiş miyim bunu? Yani şeye eklediğimiz, efendime söyleyeyim, modellere eklediğimiz her şeyi tabii ki de DTO'ya ekleyelim. Her şey derken ihtiyacımız olan şeyler tabii. Şimdi şöyle bir incelttim her şeyi. Gördüm. 4 tane katmanım var burada. Repository katmanına geldim. Migrations'a geldim. En son 1.0.2 almışım. Gelin abi o zaman 3'ü alalım. Nugget Package Manager Console dedim. Tools menüsünden. Şimdi migra yazdım. Zaten taba bastığım zaman yazıyor onu. Ve 1.0.3 dedim. Bir arıza problem yoksa bu build alacak, problem çıkartmadan bak var. Şimdi ne diyor? Use SQL Server Connect Migration Async Fatih Çoğu API by default. Yani bu hatayı her seferinde yapıyorum. Bu benim eşekliğim. Kusura bakmayın. Şuradaki default project'i repository yazıyorum. Siz de bunda karşılaşacaksınız. Yani size eşeklemiyorum ama kendime diyorum. Siz bunu yapmayın. Ama karşılaşacaksınız. Hayat bu. Evet bakın stok geldi up diyor add column yani böyle bir sütun ekle demek istiyor. Ee, bir şeyler söylüyor. Drop column bir şeyler söylüyor. Tam anlamıyorum bunu. Inherit diyor. Tamam neyse. Bunu yaptıktan sonra update database dememiz gerekiyor. Demezsek bir anlamı olmaz SQL'de. Update database yazıyorum. Arasında tire var. Enter'ladım. Yapsın. Evet database'e kaydetti. Şimdi bunları sallayalım. Olmuştur database'de. İsterseniz kontrol edin. Şeyden şimdi şöyle bir şey yapmıştık. API katmanında, controller'larda. Mesela atıyorum customers controller. Kaydetme yani save ve update kısımlarında veya remove'da bir update. User ID 1 vermiştik. Bunu vermeyeceğiz. Token'la gelen ID neyse o ID. Yani kim mesela yeni bir müşteri eklendi. Kim eklemiş? Fatih mi eklemiş? Ahmet mi? Mehmet mi? Hüseyin mi? Ayşe mi? Fatma mı? Hani Yunus mu? Hızır mı? Bu önemli. Kim update etmiş bir şeyleri? En son düzgün çalışıyordu artık çalışmıyor. En son güncelleyen kim? Diye bunu kontrol etmek için bizim bunu yapan user'a ihtiyacımız var. Bu user'ı da token'la yani her bir controller'da ne yazmıştık biz bu controller'larda? Customer'da mı yazdık? Gruplarda yazdık sanırım. Ya da departmanda. Bir bakayım. Bakıyorum. Burada değil. Departmanlara bakıyorum. Bir yerde bir authorization yapmıştık. Kaldırmış da olabilirim. Bilmiyorum. Evet muhtemelen kaldırmışım. Hani token göndermiştik de sorun çıkmıştı ya hani. Ondan bahsediyorum size. Çok merak ettim yazacağım. Evet en son department'ta yapmışız. Kaldırmışız sanırım. Grupta da aynı şekilde vazgeçmişiz yani kaldırmışız. Tabii ki de koyacağız bunları. Bizim için token önemli. Her bir şeyde token olacak ki bu güvenliğimizi sağlayacak bizim. Şimdi ne oluyor authorization istediğimiz zaman? Her bir sorguda ben yani şöyle söyleyeyim size. Save yapacağım. Yeni bir tane grup kaydedeceğim. Ben buraya authenticate authorization koymazsam ne olur? Önüne gelen kaydeder. Hacker'ı da olur. Ahmet'i, Mehmet'i de olur. Hani çoluğu çocuğu da olur. Kaydeder. O yüzden bana bir token lazım. Yani üretilen bu sistem, bu API tarafından üretilen bir token olacak ki buraya ait olan, buraya üye olan, buradaki user tablosunda kaydı olan kişi işlem yapabilecek. Ve her seferinde her yaptığım sorguda ben bu token'ı tekrar göndereceğim. Bu token'ın içinde benim sub diye belirttiğimiz claim içinde şey var bu arkadaşın. ID'si var. Bakın set claims demişiz. Set claims'im nerede? Sub. Nerede? Token handler. Servislerin içinde. Sub'ın içinde user'ın ID'sinin string olarak alıyor. Ben onu int'e çevirip geri alacağım. Token'ı dekod yapıp geri alacağım. Niyetim bu, hedefim bu. Şimdi e, hepsini küçülttüm tekrardan. API'ye geldim. Controllers dedim. Controllers'ın içinde
Custom base kontrolün içinde bunu yapalım. Gelin yapalım. Şimdi burada aynı şekilde public diyorum. Bu bize ne return edecek? Int id return edecek. Int get user from token diyorum. İçine de string diyelim. String token. Geldim bunun için abi. Şimdi burada bizim bir header'ımız var. Değil mi arkadaşlar? O zaman ne diyorum? Var diyeyim. Ya da şöyle bir şey yapalım. Şu string token'ı silelim. Sonuçta bir request olayı var ya. Şimdi anlatayım size şöyle. Şimdi benim controller'da her bir şeyi yani API'da dışarıdan client olarak çağırdığımda bir header'la gönderiyorum. Anlattık mesela bir öncekinde Postman'de. Dedik ki headers dedik. Authorization yazdık. Yanına bearer diye yazdık. O yüzden ben bunu mesela her yerden ulaşabiliyorum. Yani controller kısmına tabii ki de ulaşabiliyorum. Var diyorum mesela atıyorum. Request header diyorum. Eşittir. Request gelen istek. Pardon. Çok özür diliyorum. Request headers'ın içinde ben header bir sürü göndermiş olabilirim. Application type göndermiş olabilirim. Authorization veya ne olabilirse göndermiş olabilirim. Şimdi burada diyorum ki buna string olarak authorization olması gerek. Bakarız yani düzeltiriz. Şimdi bize bu header geldi. Header'ın içinde yazıyor şimdi burada. Bearer boşluk sizin JWT token'ınız. O yüzden ben diyorum ki buraya hatta şu nasıl header bize string olarak gelecek. String JWT diyorum. Eşittir diyorum. Şimdi ben buradan request header aldım ya. Buradaki string'den bearer'ı ve boşluğu sileceğim. Önce bir null kontrol yapıyorum. Yani null değilse buna da replace diyorum. Açıyorum içini. Diyorum ki bearer boşluk gördüğünde diyorum boş bir string'de değiştir diyorum. Bu şekilde JWT'yi aldım. Şimdi bunun içinden sub alanına, sub claim'ini alacağız. Onun için bir tane handler başlatmam gerekiyor. Var handler eşittir new JWT token handler dedim. Şimdi burada ya bizim amacımız şu. Bize authorization title altında description olarak bearer boşluk bir EY ile başlayan anlamsız karmaşık sayılarımız vardı ya bu token, jeton. Yani handshake aramızdaki bir şifre. Onu çözümlemeye çalışacağız şimdi. Bunun içerisinden ID yani sub diye belirttiğimiz claim'i çekip ID'mizi alacağız. Biraz önce bahsettiğim gibi. Şimdi ne yapalım? JSON token diyelim. Bunu sildim. Handler read token diyorum. Read token. Yani token'ı oku. O da neydi kardeşim bizim? JWT'miz. Ama bunu JWT security token olarak oku diyorum. Tam dilim dönmüyor ama. Tamam, user ID alalım. String user ID eşittir JWT security token nokta claims bunun içerisinde şöyle bakalım bir dakika. Burada bir şey var. Link queue olayı var. First of default diyelim. Ona da claim diyelim. Tabii lambda. Claim öyle bir claim'dir ki bu claim'in type'ı sub'dır diyorum. Bana kızıyor. Muhtemelen buradan value'yu istiyorum tabii ki de. Pardon, yanlış yere nokta koydum. Insert'e bastım yanlışlıkla. Kapattım.
Value dedim bunun içine. Çok güzel bir geldi bana. String olarak ID'yi aldım. Ondan sonra hatta şuraya bir şey yapalım. Null değilse koyalım. Int id eşittir. Burada şimdi artık parse int olayı yapacağız. Diyeceğim ki int 32 nokta parse diyeceğim. User id diyeceğim. Artık bunu git kardeşim döndür. Return id'yi nasıl diyeyim? id eşittir 0 ise 0 0 değilse id'yi temiz bir şekilde dön kardeşim dedim. Şimdi bunu kaydettim. Hadi deneyelim. Mesela nerede? Department controller. Ben bir tane department eklemek istiyorum. Save'e geldim. User id'yi get user from token diyorum. Bu uygulamayı çağırdım. Şimdi ben bir user olarak bir user'ım var mı benim? Önce bir get'lere bakalım, sorgulayalım. Biz kimiz, neyiz, ne değiliz. Postman çalıştıralım. Çalışsın. Evet geldi. Ben bir tane department eklemek istiyorum. Böyle diyorum ki department diyorum. Host diyorum. Authorization'a daha önceden kayıtlı şeyim vardı. ID'm 1'di. Bearer token. Parametrelere geliyorum. Benden ne istiyormuş bakalım. Hata vermiş. 500. Hadi bakalım. Ne diyor? Swagger hata vermiş. İşte context. Ne diyor? Unhandled action. Tabii hangi controller'da? Get of users from token. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Yanlış bir şey yaptık. Tabii ki de burada şunu durduruyorum. Tabii unutmayın bunu. Benim gibi yapmayın. Custom Base Controller içinde şunun içine üstüne non-action yazın. Post'u tabii silelim. Şimdi controller olarak görmeye çalışıyor. Bu diyor post mu? Get mi? Nedir diyor. Ben non-action. Yani bunun controller'la alakası yok. Ben bunu diyorum dış dünyaya açma. Çalıştırdım. Çalışsın. Evet açıldı. Şimdi departments kısmında post diyorum. Trade out. Bana ne lazım? Bir tane name lazım sadece. Sadece name lazım. Aynı zamanda şuraya da bir tane şey yapalım. Get user from token'a breakpoint koyalım. Bakın oraya gelecek mi? Departments ekle diyorum. Body'sine geliyorum bunun. JSON olarak. Şöyle bir süslü parantez açtım. Name dedim. Test departman. Send. Çalıştır. Bir şeyler yapmaya çalışıyor şu anda. Evet. Geldi. Buraya kadar gelmiş şu anda. Bakın. Next dedim. Şimdi request header'ımı almış mı? Bakın. Bearer boşluk E'ye benim gönderdiğim, Postman'a gönderdiğim token. Geçtim. Handler'ı geçtim. Token'ı şu anda çevirdi. Bakın. Şöyle yapayım. JVT E'ye ile başlayan. Yani Bearer'ı sildi. Şimdi handler'dan read token yaptı. Okudu bunu. Açtı. Dedi ki işte nerede? Çok dolu. Claim'ler var burada. 6 tane claims var bunun. Bakın. Sub 1'miş. Sub bizim ihtiyacımız olan şey. ID. Şimdi name, expiration, not before, Fatih Company, Fatih Çoğu hepsi geldi. Next dedim. Next dedim. Bakın. ID, user ID 1. ID döndüm. ID de 1. Bakın burada zaten şu user ID. String tırnaklar var. ID'yi de çevirmiş. Int'e return dedi. ID. Döndü. Next dedim bir daha bakın. Artık user ID'yi aldı. Yani bu işin created by'ı da updated by'ı da bir ID'li. Bunu şimdi bir tane departman muhasebeci bir tane kıza açtınız. Ne adı atıyorum mesela? Merve.
Merve'nin ID'si 158. Artık Merve yeni bir kayıt girdiğinde, yeni bir fatura işlediğinde bu faturayı Merve'nin işlediğini bileceksiniz. Olay bu. Biraz sinirlendim, kusura bakmayın. Continue dedim. Çalıştırdı. ID'si 7 verdi bu departmana. Gelin SSMS ile bakalım hadi. Açılsın. SSMS SQL Server Management Studio açılıyor. Connect dedim. Database'ler, Fatih Joe, Tables, Departments. Select dedim. Bakın test departmanı created by, updated by. Ötekileri 50 vermiştik. Bu artık otomatik gelen bir şey. Fark ettiyseniz. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet de güzel çalışıyor. Arkadaşlar. Şimdi get metotlarını yapmadık. Get metotlarında ne var mesela, atıyorum. İşte müşterinin borcunu getir, alacağını getir, onu yap, bunu yap gibi şeyler var. Ben bunları yapmayacağım şimdi. Nasıl yapmayacağım? Şöyle bir şey. Şimdi hayal edin. Bir tane frontendçi, frontend developer olarak bir firmada çalışıyorsunuz. Böyle bir proje var elinizde. Bir tane sayfa yapıyorsunuz. Müşterinin detay sayfası. Müşterinin aldığı, sattığı, işte verdiği, ödediği, veresiye aldığı şeyleri görüp alacağını vereceğini çıkartmak istiyorsunuz. Ama bununla ilgili API'deki endpoint'i bilmiyorsunuz. Böyle bir şey yok. Diyorsunuz ki, öyle hayal edin bu işi. Diyorsunuz ki backendçi ya da müdürünüz ya da backendçi yanınızdaki arkadaşınız falan. Dönüyorsunuz, diyorsunuz ki, atıyorum ismi Batuhan. Batuhan, ben müşterinin detay sayfasına giriyorum. Get with details diye bir şey yapmanı istiyorum. ID vereceğim ben sana. Müşterinin ID'sini vereceğim. Sen bana bu müşterinin aldığını, sattığını, harcını, borcunu JSON olarak bana vereceksin kardeşim diyorsun. Tamam mı? Ondan sonra o verince size, evet Fatih abi hazır. Bu dediği zaman ondan sonra kullanıyorsunuz. Yani böyle olduğunu varsayalım. Bu mobil uygulamayı yazmaya başlayalım. Tabii öncesinde şöyle bir işlemimiz var. Bir videoda halletmeyi düşünüyorum, planlıyorum ama emin değilim tabii ki de. Bir tane sunucu kiralayacağız sizle beraber. Ama ücretsiz bir yerden bulacağız. Ama o Windows manuel deploy, IaaS. Hani cloud, container değil şu anda. Bunları yaparsanız bu işin temelini bilin ki sonrası kolay. Temelde arka planda aslında neler oluyor bu işte. Bunu yapacağız. IaaS kuracağız. Nasıl çalıştırılıyor, nasıl ediliyor. Bir tane domain, osu busu. Bunları yapacağız. Bir iki videoda halletmeye çalışırız. Bir videoda yapmaya çalışacağım ama 2 videoda, 3 videoda sürebilir. Bilmiyorum, söz veremiyorum. Hani çünkü detaylı anlatmak istiyorum, öğretmek istiyorum. Bilin bunları arkadaş, bilin ya, bilin ki yanlış anlamayın, ütülmeyin yani piyasada. Bunlar öyle atla deve değil. Hani boyacı küpü değil evet ama atla deve de değil. Uzay gemisi kullanmıyoruz burada. Bunları yapacağız. Ondan sonra artık React Native kısmına gireriz. Mobilde müşteri sayfasına geldik, müşterinin detayına girdik. Burada neye ihtiyacımız var? Müşterinin borcu ne kadar? Gibi bir şeye. Ondan sonra geleceğiz, döneceğiz API'ye geri. API'ye, backend'e. O metodu yazıp update edeceğiz her şeyimizi. Mantık bu. Şimdilik izlemede kalın. Teşekkürler ederim. İyi akşamlar.